Pamiarsa, Balai Pelestarian Kebudayaan BPK 15 Bali dan Nusa Tenggara Barat NTB nureksain sarkofagus sane kapanggih ring Desa Mengening, Kecamatan Kubutambahan, Buleleng. Katarkayang sarkofagus inucap duk zaman megalitikum. Manut staf BPK Wayan Gede Yadnya, peninggalan inucap akehan hasil budaya manusia marupa batu-batu sane ageng sakadi teras berundak miwah arca-arca leluhur. Sarkofagus sane kapanggih ring Desa Mengening ukurannyane cenik yening saihang sareng sarkofagus sane naenin kapanggih ring Selemadeg Tabanan miwah Bangli. Ngenenin indik yusannyane katarkayang sampun wenten duk panguntat jaman prasejarah. Tradisi megalitik kantun nglantur kantos Bali ngranjing masa kapurwannyane. Dari hasil masa megalitikum inilah salah satunya adalah sarkofagus. Sarkofagus temuan ini dari segi bentuk dan ukurannya itu sangat kecil sekali, berbeda dengan sarkofagus yang ditemukan pada umumnya di tempat-tempat lain di Bali. Sarkofagus inucap malakar saking batu paras antuk lantang kirang langkung setiman kali 30 sentimeter. Ritatkala kabongkah ring tengah sarkofagus wenten galih miwah untu, wenten taler kapanggih galih miwah guci sane katutup dinding batu sane kapanggih nenten doh saking genah inucap. Yasri Yuli, Bali TV.